Sabuya isithunywa sikaYehova okwesibini samshukumisa sathi, vuka udle ngokuba uhambo lukhulu kuwe. Ncwadi yokumkani bokuqala u19 sijonga uverse 7. Botani nonke nina mawethu abakholwe nguThixo nabasezawukholwa nguThixo ngegama lika Yesu Kristu ndiyanibolisa. Kuhle kum, ndiyakholwa into bana kuhle nakuni nonke nina bantwana bakaThixo. Sijonga eliverse apho khona uEliya uvuswa sisithunywa sikaThixo kwesibini into bana makavuke adle. Lo mprofeti kulapho khona ebesegqibile into bana uyozibulala, uyofuna ukufa kuThixo, usehlane usentlango endaweni engumqwebedwe engenamanzi engenakutya, apho aqonda khona into bana uThixo ufanele abuthathe khona ubomi bakhe. Usemveni kwento bana enze umsebenzi ongamandla, enze idini elenzela uThixo, wehla umlilo ezulwini, wadla konke okwakusedinini kunye namanzi, wabulala bonke abaprofeti bakabhali. Emveni koko azange afune uba ngelo xesha umka wenkosi eyayinguye uJezebel afumana udumo ngento bana ambulale umprofeti onguEliya, kuba umprofeti onguEliya wayezazi into bana ukezingeni eliphezulu lokusetshenziswa nguThixo, kwaye ezixele into bana bonke abanye abaprofeti bakaThixo babulewe nguJezebel. Kanti uThixo kunabaprofeti abafihlileyo emqolombeni abondliwayo abangazingcolisanga ngokukhonza Thixweni bambi abangubhali, abo baprofeti begciniwe nguThixo, ebezixele into bana lulwazi analo into bana akafuni into bana udumo lukaThixo luphelele kuloo ndawo, efuna ubomi bakhe buthathwe nguThixo. Emveni kwalo msebenzi ihistory iphelele apho, kanti uThixo bengakagqibi ngokuphila kwakhe. It's not over until God says it's over. Xa ingakathi uThixo kuphelile, akukapheli ngempilo yakho. uThixo usenomsebenzi akubizele wona emhlabeni. Unganzima empilweni yakho, zingangalungi izinto, kodwa uThixo xa ingakathi uba kugqityiwe akukagqitywa. Ungayifuni into bana ufe uThixo engakatsho olo hlobo. Sifumanisa ke apha into bana uyavuswa, uyahanjiswa, usiwa endaweni bamakayosebenza omnye umsebenzi. Ikhona enye indoda eyathi uThixo eseyigula, wayihambela uThixo wathi kuyo ekhukweni layo le ndoda, wathi asoze besavuka ukufa, yolela, lungisa indlu yakho. Ethetha nokumkani ewayingukumkani uHezekiya. Ukumkani uHezekiya wajonga ebondeni, wakhala kuThixo wathi, khumbula imisebenzi yami. uThixo wayikhumbula ngenene imisebenzi yale ndoda, waphinda wathumela kwamprofeti wathi, jika ubuyele kule ndoda, ndisivile isikhalo sayo, ixele into bana ndengezile i-15 years ebomini bayo. Ndithi kuwe, it's not over until God says it's over. Le ndoda yangezela iminyaka, emveni koba ikhalile uThixo seyithi kuyo izawufa. Xa unobudlelwane noSimakade umdali wezulu nomhlaba, unako ukucela kuThixo kwengezela ubomi, unako into bana uThixo kwengezela ubomi. uThixo ungumnikazi bomi. Le nto sinoYesu Kristu athi uYesu Kristu, mna nobawo ndimnye, ubawo kumna ndikuye, ubawo ndithetha amazwi kabawo, athi ke ndikukuphila, athi ndikukufa, ndikukuvuka kwabafileyo. Utsho uYesu Kristu umnikazi bomi. Yiloo nto sishumayela ivangeli ngoYesu Kristu elililo elengeza ubomi ebantwini. Umntu uba sisidalwa esitsha ngokukholwa nguYesu Kristu, asishumayeli impumelelo. Impumelelo zizinto zalapha emhlabeni eziphelela apha emhlabeni. Yile nto esithi uYesu Kristu kuyomsiza ntoni uba umntu azuze lonke izwe alahlekelwe ngumphefumulo wakhe, ukuphila kwakhe. Baninzi abantu ngenxa yokufuna impumelelo yasemhlabeni abathengisile ngomphefumulo wabo kuSathane. Baphumelela namhlanje, batya ubomi obumnandi, banemali, kodwa ipunishment seyifikile kuba abanalo lonwabo. Ngoba yintoni? Bathengise ngobomi babo kuSathane. uSathane akananto entle ayifunela umntu, uyayizonda imiphefumulo kaJehova, ngoba umsebenzi wakhe kukubulala, lisela, ukweba. Ndakabawo, ungazinikeli entweni yoba ufuna uthatha ubomi bakho, ungazinikeli entweni yoba uvumele istress into bana awuphumeleli empilweni. Le vangeli ndithetha ngayo yivangeli yangaphakathi yoba uThixo aphile kuwe ngaphakathi, akulawule, akuthuthuzele. Unomoya wokuthuthuzela abantu uThixo. Iinhliziyo zabantu uyazazi into eziyifuna neziyicingayo, uyazazi iintswelo zabantu, uyahlangabezana neentswelo zabantu. Iintswelo zakho uJehova uzawuhlangabezana nazo, awonelise umphefumulo wakho.
ngoba akozela kalali soza vume ngawo. Yabona xa ngabe ungenayo Yesu Kristu, umphefumulo wakho nomzimba wakho ujajile, usemngciphekweni kuwo wonke amadimoni kaSathane. Xa ihlasela neentolo zikaSathane ziyafika zihlabe kuwe, ziyafika kuwe zonzakalise. Kodwa xa unoYesu, wembatha ingubo enguYesu, uYesu uba yi-shield, uba yi-protection, uba likhaka lakho, akukhusele kuzo zonke iintolo zikaSathane. Yiloo nto ufanele umamkele uYesu Kristu, yiloo nto ufanele into yobana uvume ukwamkela uYesu Kristu, ube nesivumelwano sikaYesu Kristu. Ungavumi into yobana uhambe inkonzo, uhambe icawe, kodwa ube ungenaso isivumelwano noYesu Kristu, ngoba injongo yoba abantu baye ecaweni, injongo yoba kube khona icawe, kuba abantu bazane noYesu Kristu, bazane noThixo, bafikelele kumazini uThixo, ngoba babe nesivumelwano noThixo, ngoba uThixo ufuna abantu bakhe babe nesivumelwano. Isivumelwano sakho noThixo sesona sikukhuselayo kuSathane. Yilento naxa sithandaza namhlanje kungenxa yesethembiso nesivumelwano abanaso uThixo noAbraham, noIsaac, noYakobi. Sithi Thixo kaIsaac, kaYakobi, kaAbraham xa sithandazayo ngenxa yesivumelwano. Asithandazi bona, kodwa sitsho ngenxa yesivumelwano, ngoba uThixo uyasinaka isivumelwano esingunaphakade wasenza nabakhonzi bakhe. Singaba abazukulwane bakho Abraham, singonyana kuAbraham, ngayo lo ndawo yokukholwa. Ngoku ufanele ukholwe mntakabawo. Ndikubizela kwelivangelo loluhlobo, sindiswa, vuma ukusindiswa, ungavumi uba usebenze nzima, ubulaleke emhlabeni, uzuze izinto uzizuzela mahala, emveni koko uhambe uyotsha esihogweni. Ewe uzawutsha esihogweni, zitshabalale zonke into ozisebenzeleyo. Ndiyakucela mntakabawo, umsebenzi wakho ufanele ukuwandulele, uyofika qala ezulwini. Yonke into eyenziwe emhlabeni ibe kukubongwa ezulwini. Yamkela uYesu Kristu, ube nesivumelwano noYesu Kristu, usebenzele umbuso kaYesu Kristu njengoko nami ndisenza. Ndikumemela kuloo nto, ndithi ke kusathe eso sigqibo soba wamkela uYesu Kristu, makube kuhle kuwe nabantu bendlu yakho, uThixo enisikelela ide ibe ngunaphakade. Amen.